Ауға қыжыл қыт. Ой, ой. Ағылшынша сөзі бар ғой. Эквипи. Ой, ой, ой. Бәрі дейті жүрмейсің бай. Нұрасты өлтіртсен бірген. Бұл видеоның спонсоры BriggsBet компаниясы, но не кезет деген промокодпен сендерге 200 000 бонус береді, сілтемесі комментарияда. Хей, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен біргенмен, но не бүгін бізде лабиринт деген ойын болады, мен қасында Миллер және де Нұрас. Эй, йоу, сәлем, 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 достар, қалайсыздар. Достар. Сендер қорқынышты ойын сұрадыңдар, қорқынышты ойын түсірейін деп жатырмыз. Лабиринт деген ойын, достар, жалпы лабиринтте біз құбыжықтардан қашатын боламыз. Үшеуіміз, так что, кеттік бастаймыз, а? Бастайық, бірақ мен сразу айтайын, мен қорқынышты ойындарды қатты жақсы көрмеймін, вообще не. Кеттік. Так и абреак деп тұрған жерде. Еман ау, жүрсіз азайты көрген. Ема. Жататам. Ойын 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 ойын. Брейк, брейк, брейк. Дымда жыбырламай. Мен ойынның дауысы қатты екен. Так, ойынның дауысын қатты. Қатты, қатты. Сөйлеп көріңдерші? Міне, достар, бізде алдымызда үлкен лабиринт тұр. Осы лабиринттен біз выход табуымыз керек. Примерно ішінде өмір выживать етуіміз керек. Че там, дайсыңдар ма? Мынаны қарашы, жүзі қара-қара, мынаны бірнесе қара, мынаны қағаз тұр, мынаны қара. Не дейді? Мент лукин. А, міне, F-ті бассаң, орысша версия шат. Не могла бы поискать коробку с магнитофонами, пока ты будешь расставлять этих дурацких призраков? Кет, не, скотч здесь, жалстроваться мы на газ. Кет, ты ал кремишь, не? Алло, бастай гала, вот пис, бля. Мен на ойн, ну не бана сына, бро, видеосын көрім, алдын амбар, андай. Шошға, хорошны, хорошны. Сен енді ойтып спойлер етпесе, енді? Сол. Хуа ма? Видеоң жүрде. Зачем он спойлер етіп? Так, на жерде немене, ну? Не бар бар, өрі. Не бар бар? Я мына нені ала алмайсың ба, молотокты? О, кітап таптым мен, кітап таптым жеге. О, фонар тауып алдым мен. Все, 30 кітаптың үшеуін таптым. Базар жоқ, базар жоқ. F-ті басыңдар, аласыңдар. О, міне. Ай, F-ті басыңдар. Че там? Так, фонар қалай жағады? Короче, достар, біз әрі қарата кеттік лабиринтке, ема. Мен соңғы жерде, мен арттарды қарап жүрмін. Задача, нажмите, чтобы посмотреть свои текущие задачи. Так, найдите рабочее место в лабиринте, дейді. Жизнь баркен, вон жизнь баркен. Жизнь. Иша. Пока что был. Хуама, жизнь два, не оно. Ебана, утка. Hello, what are you going to do? What are you gonna do? Make me love me. Make me love me. Айде хор ойнап отырып, не комедия жүргендер. Ты екі бөлінеміз, давай. Екі бөлінбе, тупо. Давай, екі бөлінеміз, біз Нұрас екеуміз, сен өзің Миллер. Жоқ. Мен қалмаймын мен. Қайда? Ол жаға, ол жаға ара жүрікші. Тупо берген. Адам бар! Адам бар! Қандай адам? Мұнда! Қане. Ем, бен бірінші жүре берем ал. Адам бар, адам бар. Қаш жүре жүрем бірінші, қашшы? Давай, жүр. Адам, я, оңшы. Үші, адам бар. Адам болып ұшақта деймей. Адам болып, Нони! Қане? Нони, қорқма, смело. Ей, свет өш қалды. Свет өш қалды? Свет нормально тұру? Жожа, анақта. Блин. Блински. Миледен қашқан жүрмін. Бұл жүрмін жүрмін. Жәлі жүрмін де бірге жүрге. Так, қайда. Тура оңға. Тура? Миледен ана жылға барып көшсен. Көші. Ә, назер, тупик. Е, бірге жүрікші. Тупик. На. Ей! Назер. Бірге жүрікші. Ақтау сияқты оса сөйті үш қуат қыз. Давай. Ей, жүнді ба, не болды? Неме. Йоп, ты готов? Ну, тұқта, раз, тұқтасай. Жүрегім шықпетті. Ой, тұқта. Кет қалды, жүр. Жүр, давай. Үзден барамыз, берге ла. Бәу, орнымдан секіріп кетті ме? Орнымдан секіріп кетті ме, деген. Кітаптал, F-ті бас. Тому, кто бегает в темноте, это жутко. Как насчет того, чтобы мы просто не делали этого? Спасибо, давай, пока. Кітап мен алмадым, сендер алдыңдар ма? Я алдым. Мен де алуым керек шығар, тоқта. Мен де алуым керек шығар, кітап.
Ha tokta bir kitap tap bajırır mısın adam? Ya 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 mine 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 mende aldım. Kitap nerede? Mende 4'ü. 30'ın 4'ü. Mende 5'ü деп өтөт. Короче, бәрimiz бір-бір кітаптан алуымыз керек қой? Түсіндіңдер ме? Жоқ, я түсіндім. Вообще, біріміз осы. Ноне, ноне. Нұрас, Джеги. Сіздер ана адамды көріп отырсыңдар ма? Мен көріп отқан жүгір жүрген. Көрдім я. Көрдім я жа. Неге қорқып қойсыңдар? Қорқып отыр қой. Мен қам жүрегім шығып отыр ана көргенде. На өзі. Надоел мына кинг аузына май болып. Има, има, не ақ не бар? Я хайлмын, я хайлмын. Надоел бар. Мен пенрам қазір. Ет пенрам газ бар ғой, ет пен. Жүр, кет, мен жүрем. Ойбай. Түндірші, бір де. Нажмите Е. Я. Подобрать дейді. Сетящийся палочки дейді. Я, мен алдым-алдымнан оны. Я. Алдымда, а кет. Эй! Малдар қақтасыңдар! Аналар жоқ болып кетті. Малдар кесіңдер. Көзің қандай ашылып кетті тоғым. Хайуандар. Албайық, нонен. Мұнан алдың ба, нонен дейіп, қасымда жоқ болып. Нажмите екі штоу переключить дейді. Қарчы, компас тауып алдым, компас. Ема, нәқтің бөлінеміз ба? Жоқ, оны алғаннан кейін қалай қолданаттым түсінбей отырым. Міне қолында тұрған ба. LM. Мене карта бөлінеміз ба? Бар. Жоқ, болмашы, ей. Тоқта. На тұрған жерімізді біліп алайықшы. Сар, а жасыл бір нәрсе істеп тұр ма қолыма мен? Қалай істеп тұрсың? Еще цвет, қалай алып отсың? Еще цветін ауыстыруға болады, бірге мешкен оң жамбасы. Көк, қызыл, жасыл. Қалай алып отсың оны вообще? Білмеймін, алып алдым. А, екіні басасың. Өз алады, өз алады. Екіні басасың. Иә. Сөйтіп лақтырмай ма? Е, лақтырып мен, прикинь. А, ана жолға ес жоғалып қалып отсақ, лақтырып кете береміз. А, я, я. Лақтыруға болады, нем. Немен лақтырады? Бұны. Басып тұрасын, короче, жо ататында. На не на туннель? А, я, я. Жүнде жол табайық енді. На туннель не на? Туннель осы жол ғой біздің. Міне, но не үстіне нені ұмытып кеттің? Жазу жазылып тұр мына жақта. Е, қайда кетіп қалдыңдар, Рима? Кітап тұр, кітап тұр, кітап тұр. Не, ремонт істейін жүрген адамға сөйлеп қарайсың ондай. Бригадирлер. Солай айтамын ғой. Так, не дейді? Прочитать деп алсақшы. Я знаю, мне сказали не входить в эту закрытую часть, но мне тут часть. Так, так, так. Тупой. Кетті алмайға. Я нақты көрек шығыр. Контролды, контрол деген соң. Има, на жерде не жүрген. Тихо, е. Если бы не Уолс, я бы никогда не смог установить этот криптик, чтобы запереть ворота. Но они. Ау. Э, лақтырау мен дыранан. Соғой, а керек болады, тупылар. Ема, аспандарында, күнді қарандар. Ота, науне, науне. Понятно, пришлось сдвинуть несколько каменных плит. Дальше, чтобы эта шутка заработала. Теперь, что, черт возьми, пароль, Диантамаз. Сырана, жазон да, жиктер, пароль жазып тұр. Нал, бір лақтырған затты қалай алады, қайтып? Эй, пароль жазып тұр, жиктер. Кәне пароль? Міне, F-ті басынар. Диантамаз, open form. А, Диантамаз. Саптатын жеге неға келді, саптатын жеге. Хаққа келді, мінаққа деген. Университет, мінаң ішінде. А, міне, жазулар тұр ғой, жеге. Міне, мұнда кел, мінақта кітап бар. Ойбай, ойбай, тоқта тұр, қолымды алыш. А, міне. Питет, аға дейді, слово было на сонды. Глубже в лабиринте. Қалай қозғайды оны, қалай қозғайды? Пароль. Возможно, это закрыто дейді. Прочитать. Жалмау керек шығар. Е, компас бар менде. Слово было на статуях глубже в лабиринте дейді. Это Е, соңы С дейді. Е, Е-ден басталатын, С-тан бітетін сөз табу керек жеге. Е... Гатлес, қосыл! Гатлес? Так, ема, че за ворота ну? О май гад, гад, а факин чет. Е, мына кітаптар жатыр ғой, алып атсындар ма? Е. Екі кітап таптың на жерден. Мінақтан кеттік қа біз, жеге? Няқа барақта енді, няқа барақ кеттік жеге. Жеге? Е. Жеге? Так, көрек тедір, асықпандар, е, бірінші жүгірмендір. Асықпай. Тоқта, тоқта тұрындар да, мен дауысын, ойының дауысын сәл, ойбай. Дауысын шарайын сәл. Ей, шошып кеттің ғой. Иман, не өлен ол, қайқа. Бірақ жол ғыз. Немене тағы жол кеттің ғой. Мен шөптің арасында кіруге болады екен.
Я. Прикинь? Ток-ток, лата-ток. Я бірінші шынан елақын, та жолдан бір атып шатыр. Мен ажер ваше жүнгішке күтті. Я біреуін компустау жүріндер. Аспанға орамын. Не? Қорқыттыр. Біреу жүгіріп күлетті алдымдан. Кетәрі мен ешкімді көрмен. Мен көрдім, шөптіға арасына кіріп кеттім сосын мен. Арасына? Шөбімнің қарасы. Мейлер жүресің бе бірінші? Жо-жо-жо. Өлең айттек сонда қорқып. Нау не? Айбай, велік келді жеге. Е, өзі айдап келді бірекен. Қаз отырық бірінші. Отырш, отырш. О. Не істеп тұр жүрш? Шетіне барсын. Сол ғо. Мелер артында мелер. Шөбе екен ғо. Ей, есі чо, мен бірінші жүр алам ал. Жүрейін ба? Жоқ, мен бірінші. Не бар нақта? Тұттық, тұттық. Артқа қарайшы, нұрыс қыттай. Басымыз кіріп отыр біреуімізге. Кәс. Ош. Череп, ема. Дош шығып отыр. Мост ашында бір нәрсе жазулар жоқ па? Ашында? Көтің қышы. Ашли. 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 Look at me. Қайда барып сүйге? О, кітап жатырмын жерде. Келіндер, кітап алдыңдар. Келіндер, кітап алдыңдар. Иманы қан-қан қойшы. Кел, бір ауыздан кітап алайық бар ма? Кітап алдыңдар, кітап ал. Магазин. Нони жоқ? Нони қайда? Нони қайда? Үш-үш. Нони жоқ. Қайда Нони? Қайда кіріп шөптің арасына тығып қалдым жерге. Кітап алдың ба? Яны іште кітап бар. Кәне-кәне-кәне-кәне. Міне-міне. Так. Неше болды менде кітап? Мына қызылын лақтырып кетіп бара тұр мына. Не деген? Ана жол көрмейміз ба? Не деген қорқыныштан ой ема. Ана жол көрдің ба оны? Жоқ, жүре бер мына жерге. Ей, кесіңізші. Ей, мына жаққа кесей. Қандай жол? Солға қарай ес жол бар ғой. Мына жақта да жол бар ғой. Мына милер, милер, милер кеш, милер кеш. Милер. Артқа қарай кетіп атсыңдар ғой. Қайдасың оны? Біле қорқынышты тастап кет. Кімнің қолы шықтырар жерде. Таған сәкірмеппін ғой ома. Е, ана жақта жол бар ғой, біз бармадық қойған. Кәне, жүр шал қоймады ғой мұны. Жүр шал. И, дош. Надо, Нұрас сен бар ғой, ләтте тоқсын бар ғой. Уақтан келдік қой біз, тупой бағана басында. Мал. Жақтан келдік пе? Иә. А, мен жақтан келдік деп ойлап жүрмін. Қақта адасып кеттім мен. Болды оңға. Солға. Оңға. Солға. Оңғо. Оңғо? Ей. Ие. Қырғызсың ба? Ие. Жүгіндер оңғо. Е, бана жүгір жүрген. Ош. Е, на, неге ұқсайды, но? Е, сондай ғой. Апасын екен бір. Е, кассетаны алып алыңдар. Кассета. Алмаймын. Действительно может пригодиться. Е, кітап жатыр, артында кітап жатыр. Артында кім кім? О, кітап. 9.30 дейді, 30-дан 9-ын таптым. Ит офицер. Сендерде неше кітап бар жеге? 11. 8. Менде 9, қайдан 11 сенде, Миллер? Я шучу. Сендерде қалай? Я шучу. Ля чучу. Ема үйге. О, кітап, кітап жеге. Қайсы кітап? Жерде жатыр. Ішінде кітап жол алмайсың. Ема, домик, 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 домик. Менде 9 тауып. Ішінде кітап оқымайсыңдар, сонша кітапқа таласып. Има на жерде музыка тұрып тұрған. Біреуді ұруға болмай ма? Біреуді мына ағашпен. О, кітап жеге. О. Так, музыканың дауысын шығарайықшы кәне. Ну, не бір жерден артық кітап тауып бізде. Мына қара, прочитать дейді. Нашел здесь какой-то механизм, удалось осветить дейді. Интересно, контроллер или что-нибудь. Короче, свет қосуға болады дейді жеге примерно. Э, чекпоинт алынды мына жерде, чекпоинт. Кәне. Да. Осы жерде точка сохранения деді ғой. Э, Гатли, давайте свет қосайық. Деді ма? Сохранено деді ма? Иә. Так. Қаға баратсыңдар, малдар бері келіңдер. Малдар тығылып кетіп бара тұр ғой. Кеткен мына жолға қарай жүрмін. Міне, үйдің ішінде свет қосуға болады. Сол ғой. Кірші. Қалай қосады? Кетті ғой, не қазір жерге. Міне, бері кел. Е, міне.
Мен мияқта балтарым басып жатыр ғой. А, дәне. Кеттік мияқа. Кешіңіз мияқа күтіңдер. Нұрас, нұрас. Дұрыс па, ғой, ақтап Мен алдай не едіңдер ма? Кешіңдерден қалмаймын. Қасымызда тұрсың ба? Ема деген не келіңдер. На, оқып ал, мұны оқып ал. Оқып? Ғаттатық. Куча статуй сзади. Эстетики испорчены. Но на некоторых из них еще остались буквы. Они что, ЕКУ деп жазылып тұр. Э, естественно. Э, я? Миллер жүрс алға. Куши. Жүрсі? Миллер жүрсі. Жүрсі, тұтты. Нони, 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 нони. Я на синем испании, нони. Син чёрдый лақ болды, ну айта. Хуазым ба? Э, кет көт бен кіреміз жүріндер. Яхел. Кетір, кетір, кетір. Кім кетір? Оң жақта су, мынау оң жағынан шығып отыр. Сол ғой. Оң жаққа барсақ біреу шығады қазір. Жүр кет, не қатысың? А, сен екен ғой. Кет, мынау не? Екуде, екуде, келіңдерші, келіңдерші. Е, мана ғой, екуде деген, а, мана ғой. Е, оң жаққа бармаймын мен, оң жақта звук шықты мен. Жаттап аламыз ба әріптерді? Еку. Еку. А, екудан басталады. Ізі қандай болып кетеді ме? С дедің ба? А, еку. Equipment дейтін ба бір сөз бар? Eclipse. Eclipse. Сағыз ғой. Equipment дейтін. Ема! Оға қыр жоғалып кетті. Ой, ей. Ағылшынша сөзі бар ғой. Сажмите спеш, чтобы сдаться, дит. Паспай. Это барек, барек, каста, барек, комиксимс. Комиксимс, комиксимс, жур. У меня, комиксимс, дырэй. Уах, кит ватер, бол, бол, бол. Хайда, ну? Нем, нем, нем. Нем, нем, нем. Возражение, дит. Има, минста ваннис. Трал. Има. Эквипмент, дит, не сөз сияқты, ну? Джо, эклипс. Сағыз айттым, мен, нен, дит. На, ізден барат, мен жеген. Ау, жоқ, кеттім. Кет, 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 кет. Көше барманлары, жүнді нәқа барық, нәқтан заңыз. Нәқтан келдім. Нұрас, сен батинге тайып кетті. Е, қайдасыңдар, әу. Ардында, алдында жүргің кеме қалды, мен ортасында жүргейш. Мен жүрейші отыр. Ей, қойшы, Нұрас. Малын тығылқа қағы бәріш. Тығылқаш қаға, мен көреш қаға, қалай көрінеткен. Е, Миллер көрінбе қалды, мағыры. Нұрас көрініп тұрсың сен, Миллер көрінбе алып. Неға, бейтсен ба? Е, Миллер, сен бірінші тұршы, Миллер. Е, мұнда кітап жатыр, кітап жатыр. Кітап, кітап. Кәне, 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 кәне. Кәне, кәне. Кеатру қайды. О. Нұрас жүрет бірінші, Нұрас қорқып айтты ше. Ой, Нұрас бізде батыр ғой. Қай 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 Фонарь өшіріп қалдыңдар. Жиі, фонарьды өшіріп қалдыңдар. Ойбай, ойбай, ойбай. Фонарьды өшіріп қалдыңдар болды. Мені көтерші, айын дұрыс көтерші. Тация ма кетсін да? Кетпейді ол, көтер өле өте. Құтқар мені, құтқар мені. Мен де қойым ол қасында тұрған ол. Тез. Дәл қасында тұрған тәтізіңдір. Тез, құтқар. Жиге өлем көз. Айдасын. Ойбай. Ойбай. Айтым ғой, дәл қасында тұр ғой ма. Е, қайдасыңдар? Мен, короче, походу өлдім. Өлдің, спейсті бастың ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Один из его умер, у вас осталось 8 жизней дейді. Я мен де өлемін сонымен, 7 болады қазір. Е, ана құтқарақта барып, кеттік, кеттік. Миллер не қалды? Балық жүр. Өлдім мен. Е, сөндіршін оны, құрсыншы. Короче, жиге ананың дауысын естісеңдер, фонарды рез көшіртсеңдер. Фонарды өшіріп тұрып қалыңдар шөпке, мен сөйттім жана. Иә, иә, иә. А, өлді ана. Кеттік арттан. 8 жизни, 7 жизни дейді, ема, 7 өмір. Кеттік неха. Ема. Ема, ана мен артынан жәмен қуып жатыр ғой еще. Нұрас, арттан қуып жатыр деп алға қарай қашып жатсам, алдынан шыққан ғой. Фонарды өшіруді ұмытпаңдар. Солға. Өшір, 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 өшір.
Том, Том. Киттің кірі бір грамм жазыман кірі. Но не дұтсы кірі. Мен қасынаны. Отырып жәмен сендерге арай барам. Менің білмейм сендер қайда кендерің жеге. Мен де білмейм сендер. Дозын істі отын. Қақты ол? Білмейм, мен қасынаны. Мен қасында жүр, дәр қасында. Құлағымның түбінде жүр. Кит. Кетті ма? Олар қосындар шүріңі. Мен фонарсыз жүрім нақта. Қалай жүр? А көрінді. Бірдеме оқу атыр е. Есе қолдарыңдағы жанып тұратынды көрмей ма не олар? Қолдарыңда жанып тұр ғойсыңдердің? На көкті көрмей ма, көкті көрмей ма? Көреді, көреді. Көгің деген бәрінен әдемі ол жоқты. Кеттік ал, не қара жүріңдір ал. Ну не при проблеме же как когда мы закидываем. Смело чемпионат. Да, бредом кузу же. Смело чемпионат. Толзи, толзи. А мне тут не карзи. Кармайно. Мне, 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 мне. Уж черти урп калт кузамыз. Да? Не, по нарик тебе не жди, видимо. Летто. Не, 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 не. Эй, я лежу сингиш? Не, Со жоқ ақты осылай, осылай, осылай оң жақ тұрсын. Осылай, осылай, тура, тура. Оңға сосын. Нақтан кел. Біз айналып келген жол емес па ана? Жоқ. Айналып келдік біз жеге. Я қызыл жатыр ғой жерде. Жай. Отыр, отыр, отыр. Өшіргіш. Өшіргіш дейді. Көрттім мен оны. Есма. Ема, қанның дауысы шығып отыр, но не сен өліп отырсың. Ема, құтқарыңдар, қастарыңда мын. Тоқтай кеттің дана. О, кет. Ааа! Жер, әкең аус. Ема, қып-қызыл болып жүр ғой. Нұрас, құтқарыш кетіп қалды, Нұрас. Аяқтасыңдар. Міне, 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 жасын. Маған қарап тұр, но мен. Маған қарап тұр, Нұрас, қайдасың? Өлем мен құтқаршы, дейін осы шешіш. Алай құтқарам мен қазір шықсам өлтіреді. Жоқ анау, жоқ анау, жоқ. Алты жан қалды, Миллер шығады қазына жерден достар. Өй, өлдім мен, ей. Тұқтызай, тұқтызай Миллер. Өй, мә, Миллер құтқарып атқанда ені басып жүріп қайттаны кетіп қаған деп. Құтқарып атқанда. Ені мен сендер қалайтама маған кел Эй, фонарды өшірсеңдер де көріп қояды, егер тупа жүрсеңдер шөптен шықпау керек екен. Шөпке тығылып қалдыңдар фонарды өшіріп. Ну не? Ау. Маған қалай келесіңдер? Қалай смело кіріп кеттің бардың да? Шөпке. Беттің ғой, оңға қарай просто. Маған келдіңдер. Баратырық, баратырық, көтін қышы. Эй, ну не өйтіп жүрмей шөптің ішімен? Маған келгенде сендер жолды білесіңдер ма? Білеміз, білеміз. Жошып кеттің. Өшір, өшір, өшір. Ей. Шөп кетті ал. Джеги, компас не үшін берді, табу үшін ғой бізге. Қақта ано? Тоқ. Шын менде компас берді ғой сендерге де? Жоқ. Берді, берді, екіні бар шеш. Я, екіні бас, екіні. Қарчы, бірді баса версең, сол жақтағы инвентар өзгереді, Джеги. Джеги, міне, міне. Я, Джеги, бірді баса версеңдер, сол жақтағы заттар өзгереді. Екіні баса версеңдер, оң жақтағы заттар өзгереді. Мен компас алған жоқ. Ема, төбеге қарандыр, е? Я, төбе жабы. Е, Джеги. Не? Тастамандыр. О. Айналып келдік көмбіз. Кітап алып алыңдар. Артында кітап тұр. Ей, мына жақта не жазылып тұр? Кто все эти статуи, похож один из Майлсфир. Та же фамилия, что у дамы, посадившие все эти деревья, дейді. Окей. Бас қозалып тұр. Е, міне, Экуино. Экуино. А, я, я, я. Экуино. Экуино.
Экуино. Жазу отрекши, врюн жазындаш сотки. Экуино. Жазам, кедрындар. Так, мен компасым. Дұрыс жеге жер осай. Оно, нәжер, болмайында. Да, жазу айында экуино деп. Жатты олдыңыз. Нәжер, не қоя? Тупик қоя, болды қоя? Тупик, бірекен. Сы, жаз қойын. Так. Ну не. Шок. Ну не шок ты. Дұрыс қайдарымыз. Бұрын қоспайсыңдар ма? Қосып көрдім мен. Қайға барамыз? Так, оңға, жей, оңға осы жерде. Неге барамын, неге барамын ба? Оңға, оңға, міне компас оңға деп көрсетіп тұр міне. Осы айтып кежіріңдер. Солға. Солға міне. Кече ол, әшейін компас қол дейтін, әнді көрсетіп тұрады қызыл тек. Әнді көрсетіп. А, жоқ. Енді ән деп тұр ғой цель. Сосын солға оңға. Бізге қаққа ору керек деп. Цель ән ба цель? Кет, нәқпен жүре берекші онда, жүре берекші кет. Жанандай тағы бір жазу табы. Өшір. Бісміле. На жер тупик, на жер тупик. Бісміле, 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 бісміле. Қосайық. Ойба, ойба, ойба. Өшір, өшір, өшір. Кел, кел, өшір, өшір. Има, өшір бәрін. Бісміле, бісміле. Қасын өшір. Көрмейтін ана. Анау, има жақын жерде. Яркісті максимально көбейт. Театрана ішіп сүйлер. Има. Главное, қарамау керек, қарамау керек, қарамау керек. Кетіп қалды, ә? Чуть-чуть кеткен сияқты. Или прикол сұрып қойдыр. Қатты кеткен жоқ па? Ойбай, ойбай, Миллер қорқып кетті мен сенен. Миллерден қорқып кеткенсің ғой. Қайда барамыз? Кет, не қай жүріндер. Ол жаққа кетті ол, ә? Міне, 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 компас көрсетті. Айналып кетті қой қайттың? Жо, жоқ. Ну, не дәріш проблем жүр. Неге, прораптар сияқты? Сол айтам бір. Ну, не, бейтпісің. Мен ала бір нәрсе. Алдың айтын жүр, бейтпісің, не қараш? Бейтпісің. Айтқан істесендерші, жүрсендерші. Не қай жүрінде? Ля тоток. Сири бір орында айналып жүрсің. Білмеймін, білмеймін, мойма ұшып қалды. Білмеймін, оңға бұрыла берді, оңға бұрыла берді, қайтты. Жоқ, нақты солға қарай жол болу керек. Мәйе, нони. Қайсы тұрыңдар, қолдарыңды қойыңдар, мен жоғары қарай мен жүріп. Оң жақта жол тұрау кеттің, нони. Жүр, нони. Жарайды ал. Е, мынау мана жер ғой мынау. Анука келет, әжәрі көже деп. Мына қызылдарды лақтырып-лақтырып тастағанбыз. Не бәле? Шыға алмайтын тупикқа кіріп кеттік пе, не болды? Кетір, кетір. Ой, кетір, кетір, кетір. Дайындар. Өте айтам. Кеттік. Шығайын А? Шығындар. Шығындар! Шығындар! Кетсей! Миллер қайда? Әл, тұр ол. Со қақта еді біздің жүрген. Миллер, неха, Миллер. Қаққа? Кет, неха барық, неха барық. Мында дей жол болған жоқ қой бізде. Е, на жер, на жер. Е, нан қара, нан қара. Кітап жатыр міне. Алдық. Айналып келдік на жерде. Кітап алған жоқ қой. Неқта да жол бар, жеке. О, новый жол, новый жол, новый жол таптық. Ағаш. О. Анақта да новый жыл болды жаңа. Так, солға. Міне, а, мына бағанағы ғой, ой ма. Кітап ал, кітап ал, кітап ал. Кітап ал. Өшір, өшір. Е, өшір фонарыңды. Өшір! Өшір, сей! Өшір, сей! Қосқан? Кім? Кім? Қақта ол? Сендер қайдасыңдар? Кетті ма не? Кетті тұрған қаршы екен. Дима. Дима қорқып кеттім ғой. Дима дәл алдында тұрмын. Мені қайықтан ұстап алды жеге. А? Дәл алдында тұрмын. Мені құтқаршы. Мен шөпте едім ғой мен.
О, возрождение красот. Мнехта, мнехта, киль. Ля-ля-ля-ля. Как там, мен? Нервалес, на бей? Білмейм, білмейм, қаз. Кетсі шану. Кетсі шану. Қалтығын ойын тұл. Қайсында шөпті шожан кіріп жүрген? Ноғы қақы кіріп кеткен артына ноғы? Білмейм ғой, мен қақтамын жүге. Нөне, сен басқа жақта түсің өші. Яны ағаштың артында ма? Ағаштың артында тұр. Шынды ма? Нан артында тұр. Да, міне, міне, міне. Мен қақтам дейтті панарик жақсаң, ағаштың артынан шықты ол панарик. Мен қақтан болған жоқ құзға біз. Амына келген жағымыз. Мен ай, дәу жерінен қара. Яна қара. Бірге басамыз ма? Құттан кітапты алық, жоқ. Прожит. Этот механизм выглядит старым, сомневаюсь, что Джонни это устроили. Устроил. Ни в коем случае ярмарка не может позволить тебе такой бюджет, Ида. Эхта жолвар, харандар брахта. Нам басу грек шар, джиги. Активировался по соседству. Похоже, плитки могут активироваться с соседней плитки, дит. Брге, брди плитгалар, да сумму грек, мэн, жирмаюш, жирмаюш, мне, еще утро, но не. Всем на вас, но не, мне. Намбас, имба? Нам, мнана. Намбас, мнана, нана, сен. Нана, нрас, сен, аржан, дамбас. Нанымы сен аржағындағын, иә, сояқты. Бірге басамыз. Енді келесіне бірге секіруіміз керек, күтедір келесіне, бірге. Ну, қақтан шығарып алған бұрай ба? Соғы. Миллер, сен емес па, организатор на лабиринттің? Иә, күтедір қайттан мінек шы мене. Қараш. Міне, 23, міне. Төртінші адам жоқ қой бізде, сол үшін ұталмаймыз болды. Қа жерде, дұрыс қой? Ата алмаймыз болып дейм, а? Енді қалай атамыз нан? Нәжір... Е, мұнда жазу тұрғы? Нәжір не, но ағарған дейм, а? Этот механизм, а сен оқыған екен сон? Нұрас. Но фото не оған, но ағарған дейсім ба? Это құны ұшқайсын басып етадың да, шынан өз жаңы өші өтір ма? Үші оған жаңып тұр, а? Е, дұрыс қолында, бірін істейміз, үшін басық та. Аман қара? Басқасы кетті қалады. Ну не сетін, түшіп атқанам көп. Жаңа қаялай бәрі бірлесе. Бәрі жану көріп қой, бәрі жану көріп қой. Свет сөндіріндір, свет сөндірш. Свет керейміз. Фонарик сөндірш, сонда түсінеміз. Бәрі жану көріп қой, чип па, а? Бәрі почти жан. Мен кіжан бай тұр. Енді? Мен кіжан бай тұр. Сон басқасын мүмкін көршеш? А жоқ, шық одан. Тоқта. Ноне жүре бердіңіз. Е, нам бір бассаң, жанып қалады ғой мынау, я? Жоқ. Е, жанып қалды, я? Наған, сол жаққа. Сосын бір дейді басайық, мынаған. Жана 13 дегені қайықта, соларды бірге басайық штағы. Міне, мынаған басамыз. Сосын тоқта баспай театр. Тоқта. Сосын тағы бұру қайықта 13 дейтін. Е, может, крестик 0-ек шығар, но? Міне, но. Тағы зы дейді. Міне, паши бәр жаны И? Нау кетіп қалды. Иттің көті. Тоқта, нау кетіп қалды. Қарчы, бәрін жағымыз керек, ә? Болады, жеге, болады. Бір адам болса да өте алатына жерде, ше? Жоқ, сон басшы? Болды, болды. Қара-қара, бұл үштіңе баспа? Қаш? Ортасын басып жөйін, кетіп қалды бәрі. Е, міне, қара, нан бассаң. Жоқ, жаңа, бәр жанды қой. Болды, болды, баспай тұрды үштіңе. Енді ішім түу. Тоқта. Бір кіріп қайтадан бассаң өшеді екен. Е. Басасын жаңа. Болды, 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 жанды. Мен бас. Басасын жаңатты. Қарша, достар, біз Нәжердің жауабын таба алмай атырық. Нәжерде логикалық сұрақ болып тұрда, біз вообще таба алмай атырық. Біз осы жерден бірінші осы бөлімді аяқтайық жалпы. Сендер комментарийге жазыңдаршы, достар, қалай өту керек мына жерден. Кім білет? Жолын бірінші надан деп. Өзің надан. Надан емес. Сол, короче, бүгінгі бөлім осымен аяқталды. Сіздермен бірге болған мен Нон және де Миллер Нұрас. Келесі видеоларда көріскенше, достар, давайте міндетті түрде жазыңдар комментарийге назатты. Біз таба алмадық біз.
Давайте. Я келес ойында өтуге тырсамыз осын.